Благотворительный фонд «Инсан» в Шамильском районе. Добро есть. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьале, диналъул вацал, жакъадги жодой къварилъи ккарал, унтарал ГьенитӀцӀороса цо гӀолохъанчи. Алмасханил вас МухӀаммад. Лъил вас? Алмасханил МухӀаммад. Алмасхан МухӀаммадил вас Хизри. Алмасханил МухӀаммадил вас Хизри. Имагъал операциялъе хӀажатлъун бугилан абун, «Инсан» благотворительный фонд, гурхӀел-рахӀмалъул фондалъухъе рес гьечӀищ кумек хӀажат бугилан абун гьарун, ХӀусенида тӀадги къан, ХӀусен дозул рахъаласан ХӀусен вакил витӀун вачӀун вугъуз благотворительный фонд «Инсаналдеха». Унха, рес рекъараб бакӀаласан гьаниб бугеб «Инсаналъул» гьаниб батараб гӀарцудасан 25 000 гъурущ гӀарац гьеб благотворительный фондалъ «Инсаналъ» гьев ГьенитӀцӀороса васасе Хизрие кумекалъе кьолеб буго. Аллагьас гьев Хизри кумек гьабеги, Аллагьас гьесул гьев унтабаса сах гьавеги. Балагье, диналъул вацал, гьаб гьоориб мина бухӀарал чагӀазе гьабуна кумек, Гьолокьа операция гьабизе унел чӀужугӀадамалъе гьабуна кумек, гьанже ГьенитӀцӀороса операция гьабизе ине кколев васасе гьабулев кумек, нужеца кьураб гъурущ ине бакӀ батулеб буго. Рес бугев чияс гьариб буго гӀахьаллъи гьабе, сахаватлъейилан абун, щай абунани, абулеб буго, нилъее къиямасеб къоялъ рагӀатлъун чӀола, Аллагьасул ццин бахъи нахъе чӀвала, нилъеде тӀаде рачӀунеб балагь-къварилъиялдаса цӀунула садакъа кьеялъ. Аллагьас кьурасул кьураб къабул гьабеги, кӀварас кӀвараб кумек гьабе, хӀажатаб бакӀалде буссина, иншаллагьу рахӀман. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Гьаб жо кӀудияб кумек буго, гьенир рес гьечӀел чиязе, мискинал чиязе, гьев васасул эменги хун, авариялде хвана гьесул эмен, эбелалъе бачӀунеб пенсия, жиндиего пенсия, кин-кинаб жамагӀаталъ, росжамагӀаталъго, гӀагарлъиялъго, бакӀарзе бакӀарун нилъер Дагъистаналда гьаниб операция бизе кӀвечӀого, гьелдалъун гъоз, кумекалдалъун гъоз витӀана гьев вас, гьев ГьенитӀцӀороса Алмасхан МухӀаммадил вас Хизри Ростовалде. Гьанже гьев чи жакъа дова операцияги гьабуна гьес анцӀгоялда, гьанже гьабсагӀат гьев вуго гьабсагӀат реанимациялда жанив. ЛъикӀ бугин ахӀун бачӀана гьез, Аллагьас гьадин-гьадинаб кумек гьабизе сахлъи кьеги киназего, гьаб гьулкъадиеги, цинги гьесул гӀухьбухъ чӀварал гьесул киназего Аллагьас кирилъухъ матеги. Гьенги баркала буго, сахлъи кьеги Аллагьас гьадинаб кумек гьабизе, Аллагьас гурохъо хутӀе киналго. Гьединго балагье, жамагӀат, гьадин нужеда гӀарац кьезе рачӀине захӀмалъанани, нилъер терминалалде гӀарац рехизе бегьула гьаб номералда: 8-949-69-49 97. Гьеб номералда терминалалде гӀарац реханани, гьебги благотворительный фонд «Инсаналде» бачӀуна. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.